Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ tawn, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 24 maˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 24. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpaˍ shaˍ awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ loˍ, awˬ moˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve yonˍ ve chaw cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ, coˇ caˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yonˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ ve yonˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teˇ jaˆ kaꞈ zuhˬ tuˬ te maˇ g'a ve, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw yaˇ awˬ, hk'aˬ hk'e te leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ coˇ caˇ leh G'uiˬsha hpehꞈ la g'a tuˬ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ, teˇ kaˬ le le lo chehˇ leh, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ mawˬ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ-a ve, sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te-a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ coˇ caˇ leh G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn maˇ kaˇ jaw sheˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ k'o k'oˆ-a ve, chaw yaˇ k'o coˇ caˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ g'a ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ lawn, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve shaˍ tiꞈ tcuhˉ tcaꞈ maˇ taˍ. Yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ puiˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ laˇ k'oˆ k'o, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aw nyiˉ tuˬ laˇ peuˬ k'o, k'awꞈ g'awˬ tawˆ laˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ mehˍ. Oˇ ve chi awˬ hk'e tuˬ ngehˬ daˇ a seˆ hpehꞈ ve yoˬ. Tuˬ ngehˬ daˇ a seˆ ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve, oˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ htaiˍ g'a te tuˬ ve, peuˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vaꞈ taˇ tuˬ ngehˬ daˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ-a tuˬ ve maˇ heˆ awˬ. Teˇ taˇ g'a k'awꞈ taˆ-e tuˬ ve, nyiˇ taˇ g'a k'awꞈ taˆ-e tuˬ ve, 10 taˇ hiˆ awˬ peuˬ k'o, bawehˆ degree g'a tuˬ awˬ hk'ehꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve awˬ tcuhˆ lonˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'ehꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo hkanˍ tuˬ leh, iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, 30 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, 50 hk'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ leh, bon yehˬ hk'aw teˇ shiˉ teˇ shiˉ laˬ chehˇ ve, oˇ ve a ceh tiˉ shiˍ leh oˇ ve a ceh tiˉ na g'a chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve chi vaꞈ taˇ hk'e ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ-a ve awˬ lawn lonˉ nyiˇ maˬ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve tawˇ leh awˬ hk'e Yaˍkoˆ k'oˆ ve tawˇ chi ve nyiˇ hk'awˇ chi Hk'aˬ hk'e k'ai ve le k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi hk'a gaˬ tawˇ chi ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e ce, yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn leh awˬ hk'e, yaꞈ k'o chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi g'aˇ hteꞈ g'awˬ daꞈ jaˇ ve lehˬ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ awˬ lawn chi ve hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ kaꞈ chi ve htaꞈ na laˇ ve, yonˍ k'o ponˬ laˇ sheˍ laˇ. Hk'e k'o maˇ yonˍ k'o, maˇ yonˍ yonˍ-e kaꞈ kanˉ te k'o hpehꞈ-aw laˇ. Yonˍ hk'aˇ chi ve, ngaˬ hui ve yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ chi ve htaꞈ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ la piˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shawˇ leh shi leh hk'a dehꞈ na g'a leh awˬ hk'e, tuˬ ngehˬ daˇ teˇ taˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve chi peuˇ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ-oˬ ve, Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, yonˍ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yonˍ ve ceh tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yoˬ law k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve chaw, 50 yaꞈ hk'aiˍ nawˇ, 50 percent lehˬ, oˇ hk'e ceh tiˉ aˬ maˇ hkanˍ chehˇ cawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, teˇ chi g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ peuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ yaꞈ nyi suh k'o, automatic G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ga-e tuˬ ve chi 100 yaꞈ hk'aiˍ nawˇ te chaˍ jaˇ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve. 100 yaꞈ hk'aiˍ nawˇ. Yaꞈ pa taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o, yonˍ ve ceh tiˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ sheh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la k'oˆ ve chaw nawˬ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ la gaˇ leh hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve awˬ lawn, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 24 te leh 28 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. A pa taw leh Yaˍkoˆ k'oˆ chehˇ ve chaw, yonˍ ve htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ mehˍ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, Yaˍkoˆ liꞈ 2 maˬ ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ ceˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh ceh tiˉ nawˬ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ jaˇ leh, chiˇ aꞈ leh, cheuˬ jaˇ leh, daꞈ jaˇ leh, peuˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ te yaꞈ leh, peuˬ biˇ jaˇ-oˬ leh, peuˬ teˇ chiˉ shu k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ maˇ cawˬ ve, peuˬ nyi-a k'o peuˬ daꞈ kehˬ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te laˇ ve a hk'e le ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chi htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve, oˇ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw lo keu taˍ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tiˆ keu-a leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te tawˆ piˇ chehˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e pa taw leh, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve awˬ lawn leh, tcuh yaˇ Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ. Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gaˇ hpfuhˆ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu a ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A pa taw leh, chi ve htaꞈ Maꞈhtehˍ hk'aˬ hk'e te htaˇ awˬ hkanˍ leh hk'aˬ hk'e te k'oˆ piˇ a le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ka naˉ 21, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Maˇ g'a loꞈ-e ceˇ. Yeˍsuˆ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, haꞈ jaˇ. Nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ a tiˉ k'oˆ leh ngaˬ hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ shawˉ teˇ haˉ le Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ hk'a k'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ chi kaꞈ, 50 yaꞈ hk'aˬ nuˇ ceh tiˉ te chaˍ ve nawˬ hui maˇ g'a loꞈ-e k'oˆ a ve, ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ k'oˆ ve mehˍ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi k'o, ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ, ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha gu a ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le? G'uiˬsha awˬ hk'e hehꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve hehꞈ k'oˆ leh piˇ laˇ chehˇ-oˬ ve chi awˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te baˬ peuˇ laˇ ve maˇ heˆ awˬ hehꞈ k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, hehꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le? Laˬ leh awˬ hk'e ca yuˬ la tuˬ loˍ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve chi ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, chi ve chi aˬ ma le k'oˆ k'o teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ceh tiˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ teˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo tiꞈ kuiˬ a tuˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ a taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ ngaˬ hui oˇ kaˬ lo huˉ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ te shehˍ hpaˇ lehˬ, a shu le? G'uiˬsha hpehꞈ ve. Liꞈ hpu awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ Liꞈ hpu htaꞈ, Liꞈ hpu awˬ lawn dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ director hpehꞈ ve yoˬ. Zaꞈ nyi-oˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve a peu yawˇ bvuhꞈ keu a ve k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ a ve, yawˇ te a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu chi ve lehˬ G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ, Liꞈ hpu chi. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ k'oˆ k'o, meˇ taˇ meˇ teˇ meˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ taw k'o teˇ g'aˇ G'uiˬsha leuˆ tawˆ leh meˇ taˇ te tcuh ve, teˇ taw k'o teˇ g'aˇ meˇ teˇ meˇ leuˆ tawˆ leh awˬ hk'e meˇ teˇ meˇ te tcuh ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'a lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ zaˇ kaoˬ awˬ ha te paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ cawˬ la piˇ tehꞈ dawˇ leh te hpanˍ ve maˇ heˆ law k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ gaˇ hpfuhˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ ciˉ g'a k'awꞈ shiˍ la ve. Teˇ nyi, nyiˇ nyi, shehˆ nyi, awˇ nyi, ngaˇ nyi, hk'awꞈ nyi htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ k'oˆ ve. Daꞈ jaˇ k'oˆ peuˬ sheˍ leh awˬ peuˇ biˇ-oˬ laˇ k'oˆ leh k'a dehꞈ k'awꞈ chaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ biˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ loˍ sheˍ law ceˇ. A ma le, chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ Hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ chehˇ cawˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ awˉ lawˉ pui htaˇ tiˉ oˇ te hpanˍ ve chi biˇ jaˇ k'oˆ ve, daꞈ jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi k'awꞈ nyi leh Aˍdanˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ nawˬ meh teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ sheˍ lawˬ, dawˇ nyi k'ai ve, maˇ daꞈ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ maˇ daꞈ. Yaꞈ pa taw leh daꞈ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ te-a k'oˆ ve, leh Eˇvaꞈ k'awꞈ te hpanˍ ve k'o, teˇ pawˆ tiˉ hk'a peu-eˬ uiˍ hpaˆ k'oˆ leh te hpanˍ ve maˇ heˆ. Siˆ kehˇ te hpanˍ peuˬ k'o, hk'a dehꞈ nyi leh dawˇ nyi leh awˬ hk'e maˇ cawˇ ve k'o, puiˉ biˇ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ k'awꞈ gu te chehˇ ve, kanˉ hk'a gu chehˇ ve. Maˇ cawˇ k'o maˇ cawˇ ve shi mehˆ leh daꞈ ve awˬ hk'aˇ k'o hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ te hpanˍ chehˇ sheˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hpaˍ te hpanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chaw aˬ ma le k'oˆ k'o, teꞈ ve co ha teˇ g'aˇ le le shiˍ-a naˉ. Teꞈ ve co ha piˇ-a laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le shiˍ-a. Oˇ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ-a laˇ ve teˇ maˬ chi aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, လွတ်လပ်စွာ ရွေးချယ်ပိုင်ခွင့် Nawˬ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ caˇ gaˇ ve hk'e caˇ hpehꞈ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo keu-a laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'a pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ponˬ shaˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ-e ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi peu chi, chi peuˬ k'o chi, chi peuˬ k'o chi k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Nawˬ dawˇ-a ve hk'e nawˬ te chehˇ ve, ngaˬ dawˇ-a ve hk'e ngaˬ te chehˇ ve, ngaˬ nyi ma pfuhˇ ve hk'e ngaˬ te chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ gaˇ ve a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ-a laˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ puiˉ ve, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ taˇ caˇ mehˍ. Caˇ k'o suh la. Leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ-oˬ ve chaw kaꞈ, caˇ k'o suh la ceˇ, maˇ caˇ k'o maˇ suh ceˇ, g'awˬ dawˇ nyi ve. Teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ-oˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ, nawˬ leuˆ yuˬ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ leuˆ yuˬ ve chaw suh ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. A pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ loˬ, yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ yonˍ k'o, moˍ naˆ hoꞈ nehˬ maˇ lawˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo piˇ-a laˇ ve leuˆ yuˬ tuˬ ve, nawˬ geh ngaˬ geh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve, nehˬ maˇ ve awˬ pa awˬ e leuˆ yuˬ laˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ hui ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon leuˆ yuˬ laˇ maˇ hpehꞈ. Maˇ hpehꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ leuˆ yuˬ laˇ maˇ g'a. Leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ k'oˆ piˇ ve, taˇ caˇ mehˍ, caˇ k'o suh la mehˍ k'oˆ ve, yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ-a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw chi ve teˇ caˆ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve hk'a dehꞈ dehꞈ a hkaw-anˬ piˇ-a laˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. A pa taw leh, yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ laˇ tuˬ ve chi hk'e te taˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha chi a hk'e le te laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ-a tuˬ loˍ ve. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ le le, teˇ ceuˬ g'a k'o, co ha teˇ maˬ le le G'uiˬsha geh k'oꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh co co taiˍ taiˍ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi kanˉ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu, kanˉ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu chehˇ-a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, kanˉ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu-a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te ve G'uiˬsha, maˇ hpehꞈ na na-e ve kaꞈ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 12, ka naˆ ehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ oˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ chi awˬ hk'e G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ ve. Leuˆ yuˬ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ peuˬ k'o, nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ pa taw leh awˬ k'aoˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, awˬ k'aoˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ka tiꞈ te ve. Chaw ceuˬ lonˉ oˇ ve chi awˬ hk'aˬ kaˬ lo k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ awˬ co-e htaˇ, chaw ceuˬ lonˉ oˇ ve k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve. Yaˍkoˆ chi awˬ yawˇ viˉ paˍ Eˇsawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh awˬ hk'e, awˬ chawˇ k'awꞈ te daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha chi Yaˍkoˆ leh behˇ daꞈ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 32 maˬ 24 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ, chaw teˇ g'aˇ leh Yaˍkoˆ behˇ daꞈ ve, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ behˇ piˇ-a leh maˇ g'aˇ ngaw ngaw te-a laˇ ve chi awˬ Yaˍkoˆ ve puˍ tcuhˉ aꞈ yuˬ jiˆ piˇ-a ve, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ Yaˍkoˆ behˇ laˇ ve aꞈ maˇ g'aˇ ngaw ngaw hpehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh hpehˇ laˇ loˬ mvuhˇ htiˇ laˇ yoˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ a shu le, na nyi piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Yaˍkoˆ yoˬ. Oˇ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ ve awˬ meh chi awˬ Yaˍkoˆ maˇ heˆ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ leh g'a meh ve yoˬ. Chaw oˇ ve hpaˇ chi a shu le k'awꞈ g'awˬ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le a ciˉ dawˇ nyi-a nyi chaw k'aꞈ lo, G'uiˬsha leh Yaˍkoˆ leh behˇ daꞈ ve a shu g'aˇ tuˬ hehˉ le. G'uiˬsha leh Yaˍkoˆ behˇ daꞈ ve, Yaˍkoˆ g'aˇ ve ceˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve, maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ca g'aˇ na-e ne chaw yaˇ-oˬ. Hk'e chaw k'aꞈ lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ a sho piˇ laˇ pawehˇ te-a ve k'o, awˬ tehˬ naˉ na nehˬ maˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ-oˬ. Nehˬ maˇ g'a pawehˇ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha. Yaˍkoˆ aꞈ g'a pawehˇ te tcuh ve chi aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma pa taw g'a pawehˇ te tcuh le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te-a ve htaꞈ teˇ caˉ teˇ caˉ te biˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ ngaˬ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ, Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ gaˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve chaw hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. A pa taw leh, G'uiˬsha chi yawˇ gu-a ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na biˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ chi awˬ nehˬ maˇ chaw yaˇ htaꞈ g'a pawehˇ te tcuh laˇ leh, yawˇ chi awˬ sho pawehˇ te-a laˇ ve chi, oˇ hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ leh teˇ caˉ teˇ caˉ te leh awˬ hk'e Daˍviˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pa Yeˍsehˇ, Yoˇsehꞈ, Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e hk'a gaˬ ve chi awˬ hk'aˬ nyiˇ co-e cawˬ le k'oˆ k'o, 40 co-e hk'a gaˬ cawˬ ve law. 40 co-e hk'a gaˬ cawˬ ve. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ, Yuˇdaꞈ te leh awˬ hk'e te leh Daˍviˆ leh Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ g'awˬ te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pa Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e chi 40 co-e hk'a gaˬ cawˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ aꞈ G'uiˬsha te-a ve ka tiꞈ chi awˬ hk'e hk'aˬ kaꞈ lo biˇ la le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ biˇ la ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te-a ve kanˉ hk'aˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi. Ngaˬ hui awˬ yonˍ jaˇ k'oˆ ma le, a ciˉ yonˍ jaˇ ve a shu. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka awˬ hk'aw lo shu htaꞈ pehˍ ve yoˬ ceˇ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo kanˉ te peuˬ k'oˆ leh suh ve yoˬ ceˇ. Suh leh awˬ hk'e yawˇ ve chaw suh k'o, yawˇ ve awˬ to aꞈ yuˬ leh awˬ hk'e oˇ haˉ k'oˍ hk'aw ca chiˇ keu piˇ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ nyi gaˬ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve ceˇ. Ceˇ teˇ k'o maˇ heˆ naˉ chi awˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na suh tuˬ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na suh ve laˇ oˇ kaꞈ, maˇ heˆ leh suh pawehˇ te-a ve laˇ. Maˇ heˆ leh suh k'ai ve laˇ. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, Yaˍkoˆ leh G'uiˬsha behˇ daꞈ ve neˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te kaꞈ behˇ daꞈ, G'uiˬsha maˇ g'aˇ tuˬ shiˍ ve neˇ, G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ g'a pawehˇ te tcuh laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ maˇ suh naˆ, co co taiˍ taiˍ, co co taiˍ taiˍ k'oˆ ve, suh ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ G'uiˬsha geh maˇ cawˬ. co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve G'uiˬsha. Yaˇ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, shu dawˆ pehˍ piˇ leh tiˇ pehˍ piˇ leh shehˆ nyi suh ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Shehˆ nyi oˇ ve suh ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ shehˆ nyi tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo zuhꞈ aˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw teˇ hpaˍ yawˇ leh shehˆ nyi maˇ suh leh, yawˇ leh shehˆ nyi haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ maˇ duˇ tuˬ taˍ piˇ ve ceh ceh k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve chi te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, te maˇ hpehꞈ-o ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ to pui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui shehˆ nyi g'a suh ve yoˬ. Chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaˍkoˆ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve awˬ co-e awˬ caˆ G'uiˬsha te ve ka tiꞈ chi biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi Yaˍkoˆ g'aˇ tcuh ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon behˇ daꞈ leh, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chi daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ mawˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ shehˆ nyi tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo zuhꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, zaˆ laˇ teˇ maˬ, awˬ ha teˇ maˬ nehˬ maˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e director maˇ heˆ k'o, zaˆ nyi bvuhꞈ paˍ hk'a shuˍ-ehˍ g'a te ve, nawˬ chaw kaˬ lo g'a hawˍ ve mehˍ k'o g'a hawˍ ve, chaw kaˬ lo nawˬ g'a g'uiˬ mehˍ k'o g'a g'uiˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh oˇ awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ chi awˬ chaw bvuhꞈ ve hk'e g'a te ve, yawˇ taꞈ yawˇ g'a shaˍ ve, awˬ ha g'a te ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ nyi a maˇ g'a daꞈ mehˍ. Maˇ g'a g'a daꞈ, oˇ hk'e te bvuhꞈ k'o taˇ taˇ g'a daꞈ k'o maˇ g'a daꞈ, g'a daꞈ k'o g'a daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ pon gu a laˇ ve G'uiˬsha lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve director, zaˆ nyi bvuhꞈ paˍ, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te te tuˬ ve k'o chi hk'a peu-eˬ bvuhꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ ve, awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ zaˆ teˇ paiˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a shuiˉ tuˬ ve ngaˬ hui ve chi a, G'uiˬsha maˇ shuiˉ laˇ. Awˬ ha tiˉ k'o awˬ ha yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve hpawˇ chi a, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a shuiˉ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'e daꞈ leh awˬ hk'e chaw kaˬ lo k'ai, nawˬ hk'e maˇ daꞈ leh chaw kaˬ lo k'ai k'oˆ ve chi a, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a shuiˉ tuˬ ve. Oˇ ve chaw a ma le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve. Awˬ leh meuˇ ve, awˬ leh meuˇ hpawˇ ve chi a, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu a laˇ ve chi a, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve leh, moˍ naˆ hoꞈ hk'aw lo k'ai tuˬ ve Saˍtanˍ ve yaˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve. Chi ve nyiˇ caˆ chi a, nawˬ chaw kaˬ lo k'ai, ngaˬ chaw kaˬ lo k'ai, nawˬ oˇ kaˬ lo chi a, nehˬ G'uiˬsha oˇ hk'e maˇ te. Oˇ hk'e te nyiˉ te baˆ te ve G'uiˬsha maˇ heˆ a. Nehˬ maˉ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ piˇ a laˇ ve k'o, yaꞈ shawˉ ngaˬ teˇ pawˆ k'o, hk'aˬ kaˬ lo k'ai gaˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ aꞈ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ nyiˉ keu mehˍ. G'uiˬsha nawˬ aꞈ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ caꞈ keu laˇ. G'uiˬsha nawˬ aꞈ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ hteˇ keu laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ aꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ piˇ k'o leh teˇ pawˆ teˇ chiˇ taˆ e tuˬ ve dawˆ taˆ laˇ tuˬ ve taˇ ca dawˇ. Nehˬ maˉ hk'aˇ nehˬ maˉ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ yawˇ te a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la chehˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la ve k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh te tcuh gaˇ ve teˇ G'uiˬsha ve a loˍ tiˉ k'o, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ laꞈ ka awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ tuˬ ve, awˬ shinˉ caˇ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha shehˆ nyi suh paweh te yaˇ ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ. G'uiˬsha shehˆ nyi haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo zuhꞈ leh awˬ hk'e peuˇ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve chi awˬ hk'e, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ tuˬ awˬ pon kanˉ hk'a gu a laˇ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi aꞈ haꞈ yuˬ leh hkanˍ yuˬ leh leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ law k'o, 50 yaꞈ hk'aˬ nuˇ ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. 100 yaꞈ hk'aˬ nuˇ hk'a gaˬ, เพื่อ ကယ်တင်ခြင်း စိတ်ချမှု k'oˆ ve chi, Yonˍ peuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ deˇ hpehꞈ ve. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve lehˬ, nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'e yonˍ ve, daꞈ ve kanˉ te ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ la ve, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ laˇ-oˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ laˇ-oˬ k'o, awˬ hk'e nawˬ leh ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˇ raˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6 maˬ, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nehˬ maˇ g'a ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te tawˆ piˇ chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha gu a ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon te taˉ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi a nyi uiˍ jaˇ ve yoˬ. Naˉ jaˇ ve yoˬ. Mvuh jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ teh taˍ laˇ ve dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te taˉ laˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ nyi. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ hk'a shaw leh shi leh kanˉ hk'a gu a laˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ huˉ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Yonˍ ve ceh tiˉ maˇ biˇ mehˍ. Teˇ maˬ, ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ liˇ daꞈ ve kanˉ ngaˬ hui te chehˇ ve, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo nehˬ maˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, chi teˇ hkui kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˇ raˇ nawˬ ve awˬ meh cawˬ taˍ peuˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.